Mise Máire Zepf, údar ar leor mar seo, Rita agus an ninja. Cogar, tá droch scéalach am tíomh. Tá an chaileach ó Rita agus an chaileach tar éis na dachanna go léir a ghaid. Rita wacht an dóin a lig an bithe dú agus banarthaí nuair a gúisi sí láháin. Ach nabí burtha, tá mar chairde an Gael-Taca agus an glór an Gael tar éis teach de gabhar orainn. Níl le deanú agah ach go lachanach na Comórtas ar Gael-Taca.ie. Áite bhí sibh pictirí de Rita le dathú. Amór aribh, is tóirí méid dúiseanna den na pictirí is fearr. Slán! Agus tá méid brethoribh leis na dachanna a chur arás in nó an Rita.